Dragička, da si kažeš Dragička. Dragička! Svršili smo! Gotova rabota! Povrati me! Bićeš moja čedo moja! Ajde, Česi, idemo! Ajde, odimo, Ajde, ako možemo, hoćemo, vidi Kaču, idi izaberi jedno 5-6 muzičara. 56! 5-6, ostale otpusti. Ajde, polaz. Jes, ti si sad starojko, na tebe je trošak. Nema si Kača Dukatne! Sad tražiš, pa se tražiš. Daj da nađemo taj šešir, čovek! A ja! Gospod predsjedniče, molim vas kao oca i prijatelja da oženite i mene. Pa samo pokaži prstom i tvoje. Ajmo ljudi. Gospod predsjedniče. Gospođa Sike, a? Dobro, ne brine ništa. Idemo ljudi. Šešir mu ga nema na Svetislava! A gde je moj? Da nije došao gologlav! Kako reče onaj Bugarin? Še glava na Bajak-đoru kad dođe osam. Pa ne. Kume, ne možemo ostati do ponoći zbog tvog šešira. Jeli, odakle tebi taj šešir? Daj ga mom kumu. Tebi i tako ne ide u stolu toaletu. A šta ću ja? Pa ti nađi njegov, ajmo ljudi. Eno ga šešir na krovu!